بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, Аллагьас Къуръаналда жаниб чӀезабураб, бихьизабураб хварав чиясул боцӀиялдасан лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа лъие букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хварав чиясул эбел-эмен цадахъа яц, яги хварав чиясул эмен цадахъа яц, гьел бихьизабурал чагӀазе ирсги кьун хутӀараб босулеллъун гьарулин абун, хварав чиясул ясалъги, гьединго хварав чиясул васасул ясалъги. Гьединго нехеца цӀалана, хварав чиясул боцӀиялдасан кӀиго бутӀаги абун цо бутӀа гьеб букӀунин абун щугоязе бихьизабураб бутӀалъун. Гьагъал хварав чиясул ясалъеги, хварав чиясул васасул ясалъеги, хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцалъеги, хварав чиясул эмен цадахъай яцалъеги. Амма жал гӀаденна ругонанани яцаздаса, ай, хварав чиясул яс кӀиго гьечӀонани яги кӀиго яц гьечӀонанани, жалго цохӀо ругонани дол, хварав чиясул яс йикӀа, хварав чиясул васасул яс йикӀа, хварав чиясул яц йикӀа, батӀалъи гьечӀо, гьел жалго цохӀо ругонани, гьединго жал хутӀараб ирс босулеллъун гьарулев чиги гьечӀонанани, гьездасаги жал гӀаденна ругонанани, гьединго гъоб хварав чиясул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа бихьизабулин абун хварай чӀужуялъул росасе, амма гъой хварай чӀужуялъе гьечӀонани, ирс босулев вас вукӀа яги яс йикӀа, гьел гьечӀонанани. Гьединго нехеца цӀалана хварав чиясул боцӀиялъул ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа гьеб бихьизабулин абун кӀигоязе, хварав чӀужуялъул росасе гъолъул ирс босулев вас яги яс йигонани, гьединго хварав чиясул чӀужуялъеги ункъо бутӀа гьабун цо бутӀа букӀунин абун, амма гъов хварав росасул ирс босулев вас яги яс гьечӀонани. Гьединго нехеца цӀалана, Къуръаналда жаниб бихьизабураб микьго бутӀа гьабун цо бутӀа гьеб букӀунин абун, хварав росасул ирс босулев вас яги яс йигонани, хварав чиясул чӀужуялъе букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثلث فرض اثنين لأم ليس لميتها فرع وارث، ولا عدد اثنان فأكثر من إخوة ذكرا كان أو أنثى». Гьанже Аллагьас Къуръаналъ жаниб чӀезабураб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа гьеб бихьизабулила кӀигоязе, тӀоцебесеб иргаялда хварав чиясул эбелалъе букӀуна лъабго бутӀаги гьабун цо бутӀа, амма гъолъул хварасе гьечӀонани ирс босулев вас яги яс. Ай, цо чиясул хварав эбел йигонани, гъолъие лъабго бутӀаги гьабун цо бутӀа гъосул боцӀиялъул ирсалъе щолела. Амма гъов хварав гъолъул васасе гьечӀонани яги хварай ясалъе гьечӀонани ирс босулев тӀинчӀ, яс йикӀа гъой яги вас вукӀа, гьединго кӀиго яги жеги цӀикӀкӀун гьединан рикӀкӀенги, вацазул гьечӀонани яги яцазул гьечӀонани, кӀиго яц яги кӀиго вац яги жеги цӀикӀкӀун дов хварав чиясул гьечӀонанани, гьеб мехалъ дов хварасул эбелалъе гъосул боцӀиялъул лъабго бутӀаги гьабун цо бутӀа бихьизабулела. ولولديها أي ولدي أم فأكثر يستوي فيه الذكر والأنثى. Гьединго Лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа бихьизабула, кӀиабилеб эргалда тӀоцебесеб йикӀана хадуй хварав чиясул эбелалъе букӀунин абун. Гьанже кӀиабилеб, доб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа букӀуна хварав чиясул эбелалъул, кӀиго вас вугонани яги жеги цӀикӀкӀун вугонани гьезие букӀунила. Гьеб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа гъол эбелалъул кӀиго вас вукӀа яги кӀиголдаса цӀикӀкӀун рукӀа, гьелъулъ бащдаб куцалда рукӀуна гъол эбелалъул ясалги, ай кӀиго яс яги кӀиголдаса цӀикӀкӀун ругонани хварав чиясул эбелалъул кӀиго вас яги кӀиго яс йикӀа яги жеги цӀикӀкӀун рукӀа, гьел васалги гьел ясалги гьеб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀаялъулъ ращад рукӀунила. БатӀа гьечӀила гъой эбелалъул кӀиго вас вукӀа, кӀиго яс йикӀа, гьел ращад рукӀунила, гъоб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀаялъулъ гьезие гьеб щолила. وسدس فرض سبعة لأب وجد لميتهما فرع وارث. Гьанже Аллагьас Къуръанал жаниб чӀезабураб анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа, гьеб букӀунила бихьизабун анкьуязе. ТӀоцебесев хварав чиясул инсуе букӀуна анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа, гьединго хварав чиясул кӀудияв инсуеги букӀунила. Дов инсулги, дов кӀудияв инсулги хварасе вугонани ирс босулев чи, ирс босулев вас яги яс йигонани, гъов инсул яги кӀудияв инсул хварасе, гьебмехалъ гъов инсуеги кӀудияв инсуеги жодов хварав васасул анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа букӀунила. وأم لميتها ذلك أو عدد من إخوة وأخوات اثنان فأكثر. Гьединго доб хварав чиясул боцӀиялъул анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа бихьизабула дов хварав чиясул эбелалъе, долъул хварасе вугонани ирс босулев чи, яги рикӀкӀен бугонани, дов хварав чиясул кӀиго вукӀа, кӀиголдаса цӀикӀкӀун хварав чиясул вацал ругонани яги яцал ругонани кӀиго яги кӀиголдаса цӀикӀкӀун, яги хварав чиясе ирс босулев чи вугонани, гъосул эбелалъе анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа букӀунила, гьединго кӀудияв инсуеги, гьединго гъов хварав чиясул инсуеги анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа букӀунила. وجدة أم أب وأم أم وإن علتا سواء كان معها ولد أم أم لا. Гьединго гъоб хварав чиясул боцӀиялъул анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа бихьизабун буго хварав чиясул кӀудияй эбелалъе. Инсул рахъалъан кӀудияй эбел йикӀа гъой яги эбелалъул эбел йикӀа гъой. КигӀан гьей кӀудияй эбел тӀадегӀанай йигонанигицин, гьелъие анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа букӀунел, ай, эбелалъул эбелалъул эбел йикӀа гъой мисалалъе босун гьединан, кигӀан тӀадегӀанай гъой хварав чиясул кӀудияй эбел йигонаниги, гьелъие анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа бихьизабун букӀунила. БатӀа гьечӀила гъой хварав чиясул кӀудияй эбелгун цадахъ, хварав чиясул эбелалъул вас вукӀа яги вукӀунге батӀа гьечӀила. Все равноги гъой кӀудияй эбелалъе хварав чиясул боцӀиялъул анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа букӀунила. هذا إن لم تدل بذكر بين أنثيين. Гьагъаб нехеца бицараб жо, хварав чиясул кӀудияй эбелалъе анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа букӀунин абураб. Гьеб бугила, гъой дов хварав чиясде гӀагарай гьечӀонани, кӀиго чӀужугӀаданалда гьоркьов бихьинчи ккеялдалъун. Ай, хварав чиясул эбелалъул эбел гурей йикӀун гъой, хварав чиясул эбелалъул инсул эбел йигонани, гьеб мехалъ хасаб гӀагарлъиялдалъун гъой бабушкаца ирс босуларила. Гьеле гьединан кӀиго чӀужугӀаданалда гьоркьове бихьинчи ккачӀонанани бугила гъой кӀудияй эбелалъ гъоб анлъго бутӀаги гьабун цо бутӀа босулеб. فإن أدلت به كأم أبي أم لم ترث بخصوص القرابة لأنها من ذوي الأرحام. Цингийила гъой хварав чиясул кӀудияй эбел, дов хварав чиясе гӀагарай йигонани, гъов кӀиго чӀужугӀаданалда гьоркьов бихьинчи ккеялдалъун. Мисалалъе босун, нехеца абухъего, хварав чиясул эбелалъул инсул эбел йигонани гъой кӀудияй эбел, гьебмехалъ хасаб гӀагарлъиялдалъун гъолъ ирс босуларила, щайгурелъул гъой гъодинан кӀиго чӀужугӀаданалда гьоркьов бихьинчи ккеялдалъун йигей кӀудияй эбел, гъой йигела завул архӀам, архӀам абулеб гӀагарлъияздасан. Завул архӀам, архӀам абулеб гӀагарлъиялъул бетӀергьабаца ирс босулареб букӀиналъе гӀоло хасаб гӀагарлъиялдалъун. وبنت ابن فأكثر مع بنت أو بنت ابن أعلى منها. Гьединго доб хварав чиясул боцӀиялъул анлъго бутӀаги абун, цо бутӀа жодое бихьизабураздасан йигела хварав чиясул васасул яс, цо йикӀа гъой яги жеги цӀикӀкӀун йикӀа хварав чиясул васасул яс. Амма хварав чиясул яскун цадахъ жий йигонанани, гьебмехалъ гьей хварав чиясул васасул ясалъе гъосул боцӀиялъул анлъго бутӀаги абун цо бутӀа букӀунила, яги гъой йигонани гъолдаса тӀадегӀанайгун цадахъ, ай, хварав чиясул васасул васасул яскун цадахъ йигонани хварав чиясул васасул яс, гьебмехалъги долъие анлъго бутӀаги абун цо бутӀа бихьизабулела. وأخت فأكثر لأب مع أخت لأبوين وواحد من ولد أم ذكرا كان أو غيره. Гьединго доб хварав чиясул анлъго бутӀаги абун цо бутӀа боцӀиялъул бихьизабун букӀунела, хварав чиясул цо йикӀа яги цӀикӀкӀун рукӀа гьел яцазе букӀунела. Ай эмен цадахъай яцалъе букӀунела, цо йикӀа гъой яги цӀикӀкӀун йикӀа хварав чиясул яц. Эбел-эмен цадахъай яцкун цадахъ жий йигонани, хварав чиясул эмен цадахъай яц йиго, цо яги жеги цӀикӀкӀун. Гъой йигонани хварав чиясул эмен-эбел цадахъай яцкун цадахъ, гьелъиеги анлъго бутӀаги абун цо бутӀа бихьизабулела. Гьединго гьеб анлъго бутӀаги абун цо бутӀа букӀуна хварав чиясул эбелалъул васасе цо жив вугонани, гьесие букӀунила, вас вукӀа гъов хварав чиясул эбелалъул лъимер яги яс йикӀайила, батӀалъи гьечӀила. Ай, хварав чиясул йиго эбел, эбелалъул вас вугонани цо яги яс йикӀа, батӀалъи гьечӀила, гьесиеги яги гьелъиеги букӀунила доб анлъго бутӀаги абун цо бутӀа хварав чияс нахъе тараб боцӀиялъул. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гӀелмуялда нахърилълъине, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги, Аллагьас нехее гьеб бигьаяб-лъунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.